Astagfirullahaladzim. Ya Allah, bagaimana ini ya? Zaman makin ruwet aja hidup dah ah. PPKM, Covid, kita mau kemana-mana disekat-sekatin udah kayak bebek. Kita bingung mau kemana-mana ini. Ini peraturan baru lagi nih. Nggak boleh makan, nggak boleh minum, bicara selama di jalan. Aturan baru perjalanan PPKM darurat. Lah, bagaimana ini kita kalau mau nanya alamat ya, kalau nyasar nggak boleh ngomong di jalan. Makin puyeng aja dah. Aduh. Belum lagi katanya kalau yang belum divaksin nggak punya sertifikat, susah bikin surat-surat. Aduh. Mana job kagak, proyek pada mandek ini, gue bingung banget dah. Ah. Astagfirullahaladzim. Ya ilah illallah, ini bangku pakai jelengat lagi. Gue lupa ini ada PR-nya. Oh, yang gue mikirin peraturan begini, ngatur otak bagaimana ini. Beras ge ada. Kalau bos hari-hari bingung juga, proyek pada mandek ini. Ngomong-ngomong musiknya kagak ada ya, pasal gue pakai handsfree. Ya. Belum ke kuping. Ah, jel, jel. Ma! Mama! Apa sih, Bang? Ah, kemarin depan Opi gue manggil lu mama, lu manggil gue ayah, nggak boleh jadi abang sekarang. Nah, biasanya juga abang. Itu udah kelar masak. Nah, dulu nih lagi nyuci lengkio. Lengkio? Iya. Buset, lu nemu di mana itu? Nah, tadi kan abang yang mesen, suruh masak lengkio. Ya udah buruan matang-matangnya nih, Opik mau main ke rumah. Iya. Tapi jadi bekal gue telepon dulu dah. Matangin masaknya. Bodoh amat. Telepon Opik dulu. Orang kaya mah nyantai aja mah enak udah. Tunggu. Gue lupa pakai headset. Aduh. Opik belum bangun nih, orang susah jam segini. Siapa sih? Ah, orang kagak tahu, lagi sakit. Mana dia kagak hidup ini dia. Halo. Halo. Pik. Assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Gue lupa, sorry. Gue lagi meriang nih, Jo. Lagi meriang? Lu sakit mulu perasaan, Pik. Ini lu ke rumah gue dah, siapa tahu lu sehat, lu gue masakin masakan yang kumaha nih, masakan anak orang kaya. Elah, ngerepotin ah. Ya udah ya, gue kesono dah ya. Ya. Iya. Iya, tak gue kasih obat. Ya ilah. Pakai biasa ngerepotin, emang lu mah ngerepotin mulu ke rumah gua. Yaudah gue tunggu ya. Ya. Sama sini. Ada aja orang lagi meriang begini. Aduh, mana dia si guling? Aduh, gua bangun dah. Aduh, pala gua muter. Aduh, sakit amat ini ya. Ya ampun dah. Aduh, lagi sakit begini bini kagak ada. Aduh, iya, aduh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Opik ya? Saya. Opik. Bang kredit. Gua mana ada tukang kredit, Pik, gua. Semuanya kontan gua beli. Masuk, Pik, kagak dikunci. Orang gua udah masuk. Buset, udah masuk. Aduh. Ya ampun, gua kagak kuat bangun ini. Aduh. Kalau bukan temen mah kagak bakalan gua kemari. Aduh, mumpung gini gua nggak ada, kagak masak, gua numpang madang ah di sini ah. Jul, buruan Jul. Aduh, udah mana lapar gua minum obat ini kagak ada obat. Tidur dulu dah bentaran ah. Lu ngapa? Sakit, yo sakit. Sakit. Allah. Lu udah nyampe aja. Sakit, Jo. Lu diam aja gua tanya, Pik. Sakit, Jo. Lah enak kalau udah makan mah. Jo, sakit, Jo, sakit. Iya, tapi gua belum matang masak, malah lagi dimasak tadi gua masak. Enak lu mau udah makan. Bikinan meriang ini gua sakit dulu. Gua lagi sakit udah lama ini seminggu. Sama apa launya? Buset deh lau. Sakit, Jo. Nih, sakit. Lu ngapa sih gua tanya? Sakit, Jo. Sakit nih gua, sakit. Sakit, Jo. Sakit. Tawa lagi lu. Orang sakit madang. Tawa aja lagi lu. Nah ini gua pikirin lah ini gua. Ujuk lu kagak didengerin ya, gua sakit ya. Gua kemari mau minta obat. Gua udah seminggu nih sakit, temen lu sakit. Oh lu sakit? Sakit, gua kagak kuat bangun. Gua minta obat yang apa biar badan gua enak bisa bangun begitu. Ya udah, lu gua kasih obat. Ya, yang bisa bangun. Ada ya? Ada. Ntar gua ambilin. Ya, siap. Aduh, nyusahin. Gua numpang tidur ya. Tidur dah sepuas lo, sampai ke bambu hapus juga ngapa-ngapa. Maksud lo? Ngampus. Ngamuk, kayak sakit, gua mau ajak makan. Mana ya obatnya ya? Orang susah, diajak enak malah sakit. Nah, ini obatnya nih, Dik. Lama amat sih Jul. Nah ini gua lagi nyari-nyari. Dik. Nih obat gua bawain nih langsung dari Cina. Ampuh dah. Nih. Ampuh dari Cina nih. Lu minum. Obat ini Jul. 1 jam sebelumnya, ya. 1 jam. Iya nih. Minumnya berapa kali? Sekali aja. Sekali ya. Udah. Lu pulang sono ya. Nah, katanya mau makan gua. Ntar gua bawain aja. Kalau ngapa-ngapa di sini gua jadi ikut kena sengsara lagi. Ah. Susah amat gua makan aja ntar. Enak banget. Lu pantesan budek lu. Headset dari tadi di situ. Iya, maafin deh ya. Pantesan gua lagi sakit modar begini nih. Udah sana pulang ntar gua bawain. Iya. Gua bungkus pakai rantang. Pintu lu mana sih, Jul? Oh no, pintu lu mana sih? Oh, udah ngetan. Buset deh lu. Kayak gue ditubruk. Sama juga orang lagi sakit. Jaga lu biar cepet lekas sembuh. Terima kasih ya. Ya. Aku bawain makanan lu. Nasi jangan lupa. Berapa sendok? Banyakin. Ya udah ya. Assalamualaikum. Salam, tutup pintu. Ya. Ya. Biar banjir, Pik. Pengen musik lagi ya. Enak ini. Anjep. Si Ijo ngasih obat apa ini ya? Ini mah. Aduh. Badan gua udah obat ini. Ini mah. Ini aja nih. Enak nih. Minum. Biar buru-buru minum lah. Wah, ini udah ada nih. Udah minum obat. Nyender dulu. Nungguin reaksi obat. Aduh, badan pada ngereges gini. Tiduran kali ya. Dan bangun udah sehat nih. Aduh, tidur ah. Kalau aku minum itu mah biasa sekarang. Badan sih hilang ini sakitnya. Tapi kok kenapa jadi ngerasain greges yang lain ya? Aduh. Kenapa jadi bangun begini nih? Duh, Ibu ngasih obat apa sih ini ya? Aduh. Jadi kok jadi begini amat ini rasanya? Aduh. Buat apaan sih ini ya? Buju! Obat bangun! Diminum 1 kali sehari. Nah, ini boleh jadi. Dibangun mulu. Jul, maksud gua mah obat pegelinu. Ini ngapa jadi obat dewasa? Lah, mana bini lagi dapet lagi. Aduh, kagak bisa tengkurap ini sama gua. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, mana pegel lagi. Aduh, pegel, pegel bangun. Ijul, suwe.